NAKSUni borok, yango Mizoni khoroksa twinai abo nagori soksa moncho swnamwi Maharajani birudde bachawi kok samani. Abo bo haino twiwi ei je Christian ni je Janajati Soksa Moncho. Bumung bwskango simi se nagori soksa moncho, yang khe Janajati Soksa Moncho. Obo bisingo tamo tongma, bo khe nwng abono uansuk. Abo khe chini Tiprasa rokni bisingo je aswk nai nai, abo hai jagao chwng swkang nai, bo khe nwng abono example nai. Actually, political decision no obey kori bagwi se borok phan mano. Tama BJP phan ni, tama CPM phan ni, tama Congress phan ni, political decision, je survival ni decision no chwng kwrwi kha. Chwng tabuk joto political party o power hwnjani bo mamung se tongo, chini nomna nugwi no, buji no, buibo. Bera kwbangma khai, tama sak swngjak ma hai, swngjak. Tabuk bini joto dol, je dol, motha phano, kuchukni khorang bo. Kha khe tamo, wngkha khe tamo, Bidhan Sabha, wngkha khai tamo. Ang nukjakya ta, tamni hwnkhe, bo, Bidhan Sabha, bo laimani, abo issue boni. Abo da, nini issue. Khe mayani, bo, kaham buat mayani, abo issue. Ni kaham buat dan do, jati ni, tidak do, abo khe bo mayani kha. Ni nung ba. Kena kena ni, bera kwbangma. Chamani belai kutuk. Karon borok neta rok haino, party rok haino, power, money, aro mungsi nai tongkha borok. Kubui hai kwrwi abo desh ma, bo motha bo. Twma bo, IPFT bo, kwrwi, kebo kwrwi. Tongkha hwnkhe chwng thwngjak kha. Ang ya kusa interview. Tipraland nang India borok, Biplab Babu sabo. Je agi CPM amolo se unnoti khaimani borok Tipraland sabo. Tamo chwng BJP unnoti khaimani bai. Borok Tipraland yakai khamani. Sing sing tongle, minister khoroknwi. Ebong Sunil Debbarma bo sakale. Khona babu, Tipraland singya, singya. No Tipraland yakai khe tong khuli. Wngkha bai. Wngya bai. Wngkha ang sung tong se, haino hai, wngwi tongo ebong kuseng Bidhan Sabha kaisa aroni montri, mane, ha hapjak BJP neta. Hai tongle, CPM khoroknwi bai se, Tipraland thango. CPM khoroknwi bai paikha. Nwng abo IPFT to tongna borok. 2009 o voter to. Kwrwi. Buphuru phai, suro se phaio. Abo David Murasing bai, ebo buise, bujo bai tuan abo phai ang tongmani bwsabo. Abo class khairok se phaio. Bo buphuru jima bo, Tipraland, CPM khoroknwi bai sano ni saba. Abo boda, ebo jaha, ekdom mithabadi kok samani. Abo bongdoni borok wngya da. Aro tongna dai, officer tongo. Qualify tongo, ukil tongo, joto tongo, na tongo. Bo yo bongnai tongle, tamjimo, IWF ni sai, burung burung sikang tei di thang dai. Ha? Wngya da abo. Neta, sabo sana ko bute thana ba. Ang ba, sabo ke bute sana, ta da ya. Bro thang, kri kri thang. Misung thang hai le. Sabo no kok kok kok. Ebong raja no nai tongni. Bini sipan raja no ni. Bo mungse ke mungka mungse, yakar mang, yakar mang, yakar mang, kau kai, tam sing thung. Kusa kusuga, hai tong sile. Titi siro, na tam sai sinai. Bro sana ke bung dong, dong, bokro, twi kama hai tong. Hai ko, bini tongmani boro. Bo kwchanai, tam jamu. Baro yo kwchanai bo. Sising yo kwchanai. Belai khe hambai, naikolnai joto media friends, tei viewers rokno, tei hasteni joto lukurokno, norok media ni bisingtwi hamjakmung yapharo. Miya 5:30 jorao chwng haste phan kwtal bai chwng malaikha. Aboni se swkang chwng 15 tarikh o appointment ni bagwi chithi rwlaikha. Chwng courtesy meet khainani bagwi tei chini ADC ni issue no twi kok salainai hwnwi bo agree khaikha chwng appointment. Chwng thanglaikha chini EM bo tongo, chini borok gwnang Ananta Debbarma, borok gwnang Komol Koloi, borok gwnang Binod Debbarma, borok gwnang Sohil Debbarma, tei bo chini EM rok o panda o borok meeting o tongo. Chwng basically, chini tabukni ADC ni je bill pass khai rwmani, customary law soho chini, kwbangma chini community ni Tiprasani customary law chwng, thangnai bosor ni rwjak, phiya ba tabuk jora pass wngya kho. Hwnkhe bono dati dati, pass khainani tei chini total 24 ta bill pending tongo, tak jora. Chwng phai mani swkang bo dui tinta tongo, tak chwng phai bo prai 21 ta chwng bill pass khaikha. Bo kaisa no, governor ni assent maya kho. Bono chwng sakha chini bill pending tongo, including customary law. Dati dati no, pass khai rwmani initiate khaidi hwnwi chwng sakha. Chini teibo main nangkukmani. Chwng, jotono sio DC election last, 2016 o wngmani. 21 ni March mase o no boni valid paijak, expiry date paikha. Phiya ba Tripura government tak jora DC election khai. DC election khaini bagwi chwng nukha, chini kami amchai lukurokni kwbangma central ni scheme rok jai jai khe samung khnajaya. Oro jaga kebo nokhang kwrwi, kebo chaloknai kwrwi, omo hai wngwi. Chwng ADC haphangno phaimani yagulo no chwng chini ADC ni, 163B ni, provision bai, ADC ni control ni, 163B ni provision bai chwng nominated, body swnamkha. Phiya ba o chini nominated body rokno ignore khaiwi kwbangma samungo chwngno, tangwi khlaiwi jwngjal wngwi tongmani. Omo chini Tiprasani bagwi belai khe haya hai se, belai khe chaya. Tani khe chwng gonotontro ni habo, gonotantrik babe jonogon bai chongjak kaisa body wngnani nango. Je ADC dokhol khainai, boni under o no ADC village committee wngnani nango. Tani khe ADC village committee hwnwi swnamjak. Hwnkhe o jaga je ADC o sorkar phainai, borokni no a jaga bo body wngnani nango. Jodi election wngya hwnkhe, election wngnani yagulo je kwplai a jagani, borokno nokhang wngnai, borokno chaloknai elakani kaham hamya wngnai. Hwnkhe gram panchayat vote wngwi thangkha. Nini nagar panchayat vote wngwi thangkha, phiya ba chini village committee election wngya. Boni bagwi chwng chini, supporter rok chini party ni borok rok court o porjonto, High Court o porjonto case khailijak. Abo November ni 21 tarikh o haino hai hearing khainai. Jephru hearing o aphuru hwnkhe nini, Chief Justice rok phaiya, haya chayani bagwi wngkha, na tmani bagwi wngkha. Chwng tabuk bo honorable court ni thani o naisinaijak 21 tarikh o. Joto Tripura hasteni lukurok sai manai je, 21 tarikh November o, village committee bophuru wngnai wngya, bahai wngnai oboni khobor sai manai. Bono chwng governor ni thani bo sakha je dati dati no village committee election khainani. Chini kami amchaio lama haya, twi haya, twi ma thokya, nini health ni condition haya khe chwngno ADC government no joto sara Tripura ni lukurokno allegation khai, omo kwrwi kok. Chwng yaphuru sakha, chini ADC ni approve budget chwng council approve khaimani 1100 koti ni se kwbang chwng approve khai rwkha. Rajya sarkar chwngno approve khaikha, 672 koti. 2% ni se kisa kwbang. Hwnkhe chudu salary, pension rwnani bagwi chini ADC o 6000, chini kormochari, own staff 6871 jona tongo. Teibo pension holder prai mane 2000 ni upor pension holder. Borokno bini salary rwnani, borokni pension rwnani bagwi taklaini bosoro 481 koti taka rang thang. Hingke development ni fund to mane kulokya ni kulokya. Borok chwngno salary purpose state o approve rwkha 360 koti taka. Chini salary purpose bono staff ni bagwi thangnai nini 481 koti taka. Ito gati wngkha. Thangnai bosoro bo 126 koti moto chini approve budget ni bising maya wngkha. Omo hai khe bosor bwrwng maya, maya, maya khe phaikha. Botorno chwng sakha, chini duita head of account wngni nangnai. Kaisa development activity ni bagwi development ni head of account wngni nangnai. Kaisa hwnkhe salary ni head of account wngni nangnai. Chwng aphuru governor ni thani bo sakha. Tabuk jebhabe chwngno rang hoi tongo, omoni system bai chwng deprive wngo. Ani khe local body share of taxes hinwi chwngno rang rwo. Bo bai ni salary wngkha. Development ni samung bo bai wngkha. Je tebo mane public rok saimaya je state government thawi 360 koti rok kha hinwi. Oro jaga mention khaijak kwrwi salary ni bangwi hinwi. Oro jaga mention khaijak kwrwi development ni fund hinwi. Phiya ba chwng o share of taxes tei local body ni rang khaimani no chwng salary bai ma bai. Jotono khulumkha, kha bai kubui na. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilaimani, rally karilaimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dhormo no twiwi hinai borok tongo. O dhormo no twiwi hinai borok ni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno nugwi target khaiwi chini dhormo no nugwi nosto khainani chesta nalai. Hwnkhe omo hai khe chwng kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phai, minority ni facilities rwna o, hwnkhe bukung bara wngwi facilities rwna borok use khai, utilize khai tongkha. Tiprasa o Christian minority ni kuno, oro Bharat o Tripura ni kuno minus khainai tei oro pass khainai kwrwi. Omo rok borok apply khainai, hachung bwkha bwkha, rwna jemon bukung bwkha khainai, pass khainai, rwna jemon bukung. Amo ma bukung khainai, rwna jemon bukung. Tripura o Christian minority ni kuno seat reservation ora kwrwi. Kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok no nalai tongha. Chini manthai no borok se nalai tongha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khainani chini uddesho wngkha borok no chwng kaisa message rwani ki kaisa. Jehetu nwng chini dhormo no hamjakya, chini sanskriti no hamjakya, chini porompora no hamjakya, hino tei alada nwng nang thangna hwnkhe o alada dhormo no nangmani jeta subida tongo bono nwng twi tongwi jasi. Bo nini nukha o aswk khe no bo twi borok, bidakon nukha Christian minority ni nukha, APHLC ni nukha. Oro mani bini hamya. Nini asol dhormo no hamjakya. Chini asol dhormo no, chini asol tongmung chamung chini sanskriti no twi tongmani bagwi se chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng Christian sanskriti no twi tongnai borok, borok no mano, jehetu nirok swlaijagwi tongmano, hwnkhe swlaijakmani dhormo ni jeta facilities tongo, bono nirok nalai sio. Chwng kuno dhormo ni birodhi o samung khaiya, just kaisa omo se, kainwi subida ta nadi, kaisa subida nadi. Jodi se nwng ST quota nanai hwnkhe, janila Christian sanskriti ni niyom riti no twiwi tongwi. Omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat haste ni joto haste o no chwng khaiwi tongo, Assam soro khaiwi baikha, Maharashtra soro khaiwi baikha, Rajasthan soro khaiwi baikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi, omo no Doctor Kartik Urangi, aigilo parliament o kokno sakha, president no bo joma khai rwkha, kokno twiwi memorandum rwkha, abono kwcharo omo implement wngmani. Hwnkhe o matter no chwng haikhe tei kaisa hisab lai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelon bo khainai, rally bo khainai. Kwbangma haste o wngwi thangkha, tei baki tongnai o chwng khainai. Bono khaibai pore chini oro state government no bo chwng rwnai, chini governor no bo rwnai. Hwnkhe joto kuchuk khe thangwi chwng Bharat hakotorni naikolnai rokno bo chwng rwui nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni manthai no narwknani bagwi, chini jonojati ni somaj ni moral values, Kristi sanskriti no narwknani bagwi bebak samani bono implement khaidi. Chwng aswk saklaiyani muchungo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omno chwng kotorma khe chwng 25 December o karilaini samung khaiwi, rally kariwi, samalochona khailai tei bono rally o bo thanglainani chwng jotono kha baksa khe yapri selaini chwng tonglaikha. Hambai jotono. Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Acha, belai hambai. Tamoni tei amo to aswk khe onek history kolok sanamo. Bharat wngkha democracy country, number one. Ang hambai rwo, kok chengni swkang, tini o Kokpin Taidong News, o je 25 tarik December, aro bo je Christian ni biruddhe, bo je obono twi borok je arrange khlai tongmani, procession khlai tongmani. Bo abono ang kuno dino right bo movement khainani bo kwrwi tongo. Democracy country o sajak tongo. Jotono borok peacefully without arms. Sila kaham kwrwi jotono borok, borok association khainani. Borok jotono freedom of speech. 19 article o sajak tongma ba, sai mano borok mungsa kok ya. Kintu borok tini je sanai rok aro nukha, borok je sanai rok swrang sanai je ex MLA ba, MLA ex minister, borok no tini Ram Podo Jamatia ji. Borok wngkha kaisa dhormo hwnwi, bo dhormo bo kaisa niya Jamatia hwnwi koilan poja palaio, abo kaisa borok Biswa Hindu Parishad ni ba Hindu dhormo ni dhormo abo twibo borok scientific mysterious borok, borok bo khlai tongnai. Abo jotono dhormo Bharat borso jehetu majority Hindu dhormo, hai phano Songbidan khe Bharat khe secular country, chwng jotono aro plus swkang preamble porikha, porikha rwna hini kha oro preamble English tongo. The people of India have been solemnly received to and resolved to constitute in India into a sovereign democratic republic to secure to all its citizenship, justice, social accommodation, political liberty, thoughts, expression, belief, faith and worship, equality of status and opportunity and to promote among them all fraternity, esteem, dignity of the individual and the unity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. Omo khai preamble kok bai chwng abo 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 kok no la kok na. Kok bai kok ma kok kok ang. Oro chwng pornai khe kaisa mano, India kaisa oro secular country, secular republic, secular, secular mani kaisa tongo, hingkai secular country bo. Tabuk je jabardast tongmani, Assam rogo ba tongmani state rogo bahai. Tripura o simi kaisa betikrom nukha o, omo no manje kaisa tongmani makai. Khoroksa ex minister. Bo je Bikash Debbarma khe bo Christian. Hingke bono actually sabo tongna bagwi. Bono clarify minister bo to minister khe sabo abo kaisa ani sana muchung abo ang kaham khe bini feeling bini kotha ba to sabo jasa bo baksa nukha tongo. Hingke borok abo kaisa awareness manje. Boni thani tabuk phano je akto jagwi tongkha, amai kwrwi. Boni kisa bini sakri khai actually wngkha. Tei dormo ni khaikha. Dormo to bo bujiya. Hindu dormo Sanatani ang dormo class tongo. Ang tini rwngno class khaikha bono doskon ang Hindu dormo class tongo. Ang tei Mahabharata porijak, ang Veda pai porijak, Purana Sanatana pai porijak, Krishna Sutra pai, nini Krishna Bhagavad Gita joto Hindu porijak. Ang kha, ang babu saya sini saya sini Mahabharata di mandir khaijak. Ramayana Mahabharata joto ang porijak. Hingke ang twi sai makai. Dormo tamni, religious tamni hinwi. Tamo dormo. Hingke dharmik tamni dormo dharmik kotha, dormo kotha dharmik kotha. Dharmik kotha acharon tamo. Dharmik kotha acharon tei bo kaisa borok kaham bo. Bo sakno hwnwi bini hamna nangnai. Tei buini manna khoti khlaina nangnai. Hingke kisa tongo. Hingke tamo asole dharmik songjak ST ni, HC ni, OBC rok bo tamni phaiya. Ang aboni simi masanai, chini borok sisi ka sisi jara, sisi ka sisi ka. Kintu mano siya ko. Dormo abo sector khaita walo dormo kwbangma group tongo. Abo jodi sabai ta sabai ke dormo group ni bumung tai. Hingkai bo dormo obviously tong motamoti sat atta group oro sima percentage sai mano. O tini. Dam ta sanai makai. Bharat Songbidan swijak masa 1931, a somoi British India ni jorao swijak tongo. Aphuru 322 ni 14 bracket 25 article o aphuru je communication backward, lekha pora kwrwi, tei kunu phano ojaya lengti tangwi rok, orthat sikani alo phaiya, mano bai, swrwngna rwngna kwrwi. Omo hai bagwino British India ni jorao no 1931 census base khlaino o Scheduled Tribes ni provision sujana, sujana wngkha. Hingke abo Bharat ni Songbidan kwtal swijak tai 342 article, tei hingke abo songsa khaijak abo wano 342 1, 342 2 hingke abo khai rastro khaijak no, jekunu group no ST na bagwi rastro no power. Chwngno kintu chwng Tripura dal hamwi hore. Chwngno kintu abo bai chwng ST ya. 342 abo bai chwng Scheduled Tribe maya. Chwng khai 342 ni 2. Abo bai chwng Rashtrapati bai, orthat enactment khaijak kha, a Tripura borok a group abo sabo sama ST sama list khaijak kha, oroni Rajya Sarkar ba oroni Rajya Sarkar ni sama pore Kendra Sarkar Rashtrapati abo onudhan rwi, hingke abo khe ST rijak kha. Obo hingke constitutional fundamental orthat bini yaphang ni kok. Hingke abo sana khe recently je to miyani kok, miskang le moto bote nukha. Je 25 tarik borok tentative date borok movement khaijak. Jora Christian nairok, Christian borok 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 hingkai borok saka double double facility nai tongo. Jotono kuno Tripura hao omo hai double facility nai hingkai. Tini je Milon Dani Jamatia, Bokol Milon Dani Jamatia, nwng to Sanskrit ni kaisa phainai Tripura University khna kaham kok. Nini IMS porimani bai nini uansukma to ulta MA ni jato tei M sing somina bo ulta si. Karon nwng Tripura itihas bo saimanya, bupha ko chari khaikha kaham wngkha nang question, ano just nothing khaimani ano chips ya personally. Obo nini nokha bwkhano khaimya kaham khe box khna kha. Hingke norok hingke Tiprasa bisingo saimanya nwng bo school o monas kali double pori kha chwng. Aro Rajasthan no monas school o pori kha. Garo to Hindu fundamental class bo ang saimano. Hingke aro Bikash ni, man misa Bikash ni bini tamo ni abo mukumui no kaisa, mukumui no kono. Je thik ani bondhu, je Rajnikant Debbarma sajla abo thika. Bobo aro master degree thika. Singla sambo tang maliya. Eno ta sana makai. Tabuk chini borok baksa Sanatan Dharma baksa Hindu. Actually Sanatan Dharma ni asol je kaida bong je kwbang yang Sanatan Dharma rokni, borokni je Sanatan Dharma. Sanatan Dharma asol principle borokni asol kaida kaida bo saiman. Ang khakho saiman ba. Thai dosa principles of the Sanatan Dharma. Kaida. Naro to ba singkang sadi. Puila se honest. Honest means hoba, Bangla bai. Refraining from injuries, injuring living being, ba jibe hotta na kora, Bangla khai. Mane, jekono thangmani, thangwi wngkha, kendro moro porjonto thangwi manya. Mane, bwkha bai rok. Obo hwnkhe toni asol je, wngkha ni, tamani, Sanatan Dharma borokni asol bai thangdi. Borok kunu kwthang manwi khai, thangwi bwkha maya, chibuk sindai bwkha maya, amo refraining from injuring living being. Orthat, kono jib gwnang no, ruang bai thangwi, ruang bai, mungsa kono rogo tama abo thangwi, dosta principle khai. Abo building, building ma khai, bisu borok abo kono sitra ampra sai manya, borok bwrwi, borok manya, borok mai khai, borok mai. Good will, subesa, domai dina subesa kaham. Good will gwnang se, good will mani. Good will, subesa, subesa, buini kaham, mani. Mansi ka doya kharba gwnang. Patience ka doya gwnang. Forbearance, sohonshilota. Self restraint, atmo songjom. Hingke generosity, udarota, ba masma kotor. Hingke asceticism, toposya, toposya, borok khai, borok ni sa, Sanatan Dharma, borok principle, borok niti. Hingke ang tamo, ang tamo, tamo. Hingke tabuk chini borok Sanatan Dharma Hindu. Baksa Sanatan, phela ang nukha, Chhattisgarh, Jharkhand borok le, arang tribal borok Hindu yani. Chwng Sanatan Dharma chwng chini tribal kaisa animism. Animism tamo, animism kaisa se, nukjai sobo kaisa se, mansi borok hamya hinwi, rathakmani animism no. O animism o chini borok pagi. Neta India ni kwbangma tribal no Delhi rogo last year o thumukha kwbangma bengkha. Ang se khobor kwbang thangmaliya. Rang puisa kwbangma bang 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 bang. A somoi bo tamo saka, chwng Hindu ya, chwng Sanatan ya, chini kaisa chwng bo. Chwng alada tribal ni kaisa dharma alada chwng animism bani sui mani bang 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 bang. Ino o je sama niya mani kaisa. O je Santi tamo Chakma babu. Chakma babu kaisa tamo saka Tiprasa tabuk bo chwng to tono leko. Tribal kaisa bumi putra, tribal kaisa tamo mani. Chwng saimano, Tripura ni assessment no, norok khanadi, dolai rogo. Bangladesh, Mizoram ni, Assam ni, Arunachal Pradesh ni, bwswk Chakma Tripura phaikha. Chini Tiprasa tao khasiya bo. Dhalai district khanai yang song kotor, joto no chini borok yang no Tripura ni. Tini, tei kung jaga no, Chakma, one day bini buina sika. Enda Chakma maximum to Bangladesh ni, Bangladesh Santi Bani ni, tei bono, Directly, directly, borok subawi Tripura o tongo. Chwng kaham khe sanang. Borok tabuk Bangladesh government ni against o songkha tongo. Chakma rok songkha khaima tongo, tongo. Abo borok borok Tripura. BC West Tripura thung, Bangladesh thung. Baksa borok, bai kheno, jang borok saba. Abo tongo district. Borok sabaio. Bangma, abo Tripura o yang borok, borok Tripura o ma thangsu. Bangladesh Chakma rok phai. Jai hok, tino Chakma, je borok ma je phai tongma to o je Nandani Jamatia dudma to bo siya. Bo itihas ani Tripura bo. Pori pekha chakri mankha, rang kwbang mano, tabuk tamo khe kaisa dudma simi mane, Tripura o je Christian ni kok sakaro, borok jokhon chini dopha bai tangwi tongma bai thangkha. Prithibini itihas o, rashtra samani aino, religious freedom, marriage freedom no bo saiman. Religious freedom and marriage freedom. Age mati kono din mati phano babu jaka jaka kono ain rasa kanya, religion no freedom kariya. Ni sing Bangladesh, Pakistan, Pakistan kaisa tabuk chwng saimano Muslim, Islam country. Kintu bangla thangkha si bono. Hindu bo tongo. Hindu bo tongo. Kintu Christian bo tongo. Christian to Pakistan bo tongo, Pakistan bo nani. Hike, borok abo hai reservation system kwrwi. Walo ST, ST, OBC ni reservation system kwrwi. Thana Bangladesh kwrwi. India tani ma khlai kha, bangla ain ma sijaka. Hingkha bini Bangladesh joto bai, borok mo, seni bibajan wngkha Hindu dhormo. Bai abo seni bibajan khairwa. Abo boni nok saimano. Borokni kaisa bed ni kaisa bed borokni. Bed ar bukatu. Abo le sakang khai, borokno. System dhormo. Shastra divides society into society of society. Four into four divides into four. Char bata bata, tamo khe Brahmins. Brahmin tamo insuk tong, char bata pasang India tongo. Entire population ni. Brahmin samung tamo, bongni samung tai, Brahmin khaimani, kotor mani bijak. Borok, tai boto thani borok, borok kayo sing sing, Tripura o, Brahmin ni sing Tripura o, raja Brahmin ni, sing ni, bwswk khe tong jaga, tini Udaipur o, yang o, tabuk kwbangma, agi yang Brahmin, jori tong jaga, ang thani boto, nang nang Brahmin, tadi makan boto, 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 abono kaka, molottor, bangla bai khai. Thwi tangkhe raja kaisa kaisa 16 drone. Kaisa aswk Brahmin thwi jaga, nang, adi ang tang drone. Brahmin ni susam, o Tripura o, kami kami sing sing yakung sing nang Brahmin ni. Yakung sing bata sari tei sidoi tei mango. Brahmin sing, ang West Bengal adi. West Bengal Brahmin sing, ang West Bengal adi. Na o Malik sing, ang West Bengal adi, West Bengal adi. Boni tok. Tei pati tok. Bon tok. Onek di langsung kena, sini aku. Enggak pas kena, saya tok sini tok. Brahmin sing tok. Khoti tok ruler. Ba administrator. Kaisa TV paso, sabo paso, khoti tok, khoti tok, khoti tok, khoti tok. Aswk complicated. Nijini obosthan, bangla nijini status porjonto, position porjonto, abo bo Tiprasa rok romwi nai. Who am I? From where we came? What is our descendant? From our ancestors? This is like what I'm talking about, what I'm talking about. Hingke tabuk phaidi, tini bo boiso, boiso samung tongkha, borok artisan, merchants, business center, tradesmen, farmers, khe rok no hamong khe awai bosor, bono bai sokha. Tai khe sokha servant, bono khe servant. Sudu tamo, bono laboring, that is servant. Sara tani. Abo hai khe dirgho bosor tai 2300 bosor porjonto motamoti, amo hai khe phaimani yagulo no, tini Hindu dhormo proborton wngwi, je kaisa borok no, o borno system chalogwi no, Bharat Songbidan sipru, sini to buddhijibi rok, English na man hai kheno, uansuk o India tamo, utsasar tongmale, oro sikito, osikito, kotoklo sikito tongo, obo no debino mai kai kai, oro India ni je borok, equal, mane, equal development wngma glak. Aboni bagwi no, omo hai khe borok bakha. Hwnkhe tabuk khe kaisa tongo, aboni bisingo se, Asa tei bisingo kaisa tongo, bisingo kaisa tongo, Dalit hwnwi kaisa untouchable, English untouchable, orthat bongni bwsakno nangwi maya, bongni nok nangwi maya, bana sma tongnai. Osbisa tongma hai atma tei deba. Untouchable, ni kaisa subset tongo. Abo kaisa bo, o musi na borok thwi, thwi abo no untouchable. Amo kaisa nai block khaijak no, amo bhai development nai bhai kaisa international nai. Kaisa nai samani India kaisa country. Atha tei 90ta ya tei city di, last tongo. Abo tei India kaisa. Dai dai amo kaisa aswk mono khakai, bo amo hai joto kisu kaham haya, joto human right violation khai, bo aswk ma solnai. Abo khai, rashtra samani ain, je United Nation declare khai, acha je, borok je kaisa bai, abo bari bai kaisa mano. Da baksa ma tei, tini je chwng Tripura ni je, o borok, je khoroksa retire, abo MLA, boni thani tang nukha, agi bo Assam bo bai thakur bai Assam bai, rona dara bini athani bisa Hindu poisa. Ang tini bo first and last bo tei sanai, khanadi. Tiprasa rok, tini, kisa mai kaisa, tini tamo khoti wngkha, ba tamo loss wngkha, o Tiprasa tamo khoti wngkha, abono kaisa nwng hukum songma mai kaisa. Je borom gwnang ex minister, bini bwsla Saint Paul pori thango, tabuk engineer. Bo bo pori, tini bo sabo saka bo ni saka, Roman school wngkha bo foreign language, Sanskrit wngkha o Tibetan language, ni kokmani local language. Baba re, nwng jodi masa language kok sakha ni je tabuk, Goria Academy no, tamo sidi sidi baba ni je pori pori, nwng Sanskrit khai ni. Khai ni bang English sakha di. Tini tamo Hindustan khai ni yang tabuk, je school, tabuk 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 O school wngkha Vidyalakhi. Vidyalakhi to English medium phaikha. Kaham kok. Nang tani tini Sanskrit aswk belum ba, tani Vidyalakhi education ta. Education government. O Tripura wngkhe borok hai. Basok bahai bwkha bahai takono. College o lekha pora pori bohrok poriwi. Professor wngkha, advocate wngkha, doctor wngkha, engineer wngkha, officer wngkha. Aswk wngkha, aswk wngkha, aswk wngkha. Abo kuno dong thai chali, tini oro Tripura o bohot borok kwbang khe khaijak sakha. Jodi no kwnwi Christian, Tiprasa upojati, minority hinwi babu nai tongma kwbang khe makai, ang bono 1 lakh, 1 lakh puisa ang tubui. Omo kuno problem kwrwi. Tripura o chakri bakru, sikhe na amotang tong, amotang tong. ST hinwi bai o dormo no sachida. Sudu ST, SC, OBC, minority sachida. Abo no tamo nungya babo, mo tamo nungwi tongma, mo tamo sakha ang buji maliya. Borok sakha babo, mo buji maliya. Khela ni benefit manya, nini kheto kaham nwng, alo kate benefit mana, nini aro bangkha benefit mana, tabuk kaham nung si tubui jikon ba. Jara agriculturalist, orthat kaham krishok rok, ba, alto alto borok bo kheto bo mai kaham, borok amai naiyo. Nwng bo hano dophani borok kaham bo bai. Nini omo tabuk omo bara 1.35, 4.35% Tripura o Christian rok tabuk. Yaphari joto organization twi. 4.35%. Hingke nini aro tabuk bo nai exam te bapri mahatai. Nini bilang hor jama dani bagwi nini bwsakni bagwi kok kaham khai ma sule. Khe mane wansuk, nwng aphuru joto no khaini ma pasane khaini SMC committee khainai. Nwng to Bangladesh borok abo illegal asabung sai na bai khaini. Bo tini kok lam dua dua khaini. University khaini university khaini. Imo khatai. Nama sao. Tapi nama bai kusu khatai. Ang no omo hai khe sanai, nono politics khaio. Nwng tei borok level borok si. Nini profession no nwng fit no, nwng samaj tongma nwng kabo fit da. Nono mai khai, borok no lama koi tong si. Nwng khai nini hai, nini jebo andolon khaidi. Nini omo hai khe sai borok. Je ST borok borok fit no, borok jokhon chinta mano tongya khai, borok no bektigoto bepar. Nwng aswk nini dabi songbidan no pass khaikha, phai nwng no paikha no. Article, bai songbidan article phai nini. Nang nung yasai, Smoke kete khai, gaja kete khai, bak kete salo kok khalai. Article 25 pori, Bharat article 25, 26, 27 pori. Bokol nang tini khamano lai thangwi, baka sisa India kok pori. Ngo Bangladesh sama phainai bai. Tei sa nang sama Indian bai. Omo to sengmano, Tripura sa phainai CPM party, Congress party, Bangladesh phainai bai. Borok babu India citizen, aro article 5, to article 5 to 11. Bai nang. Aswk jaga thangwi. Ang tamo ko sakha, tini chini jeba nang borok social media no ko sengya. Norok je sakha aswk aswk, Bharat borso tei BJP bo kha, 24 tei BJP bo kha, sengta rok. Ang BJP ni samaya. 24 phaiya Tripura no BJP sorkar kwrwi. Sudu matro Pradyot ni thung thangni karonai se. Pradyot jodi no Congress CPM no rangkai, 48 seat, 48 ta. Saitalo, nono Pradyot ni, o thik political leader politician se kok lele, pen lele bini borok borok sotik disa khlai borok tini, eta babi bwsai bong sarbo no, ama ini sai tini borok rokom, khobor kai tong. Tamni bini borok to, nang borok khlai di. Khlai borok to. Ang sana ma kawan sudi. O Tripura hao Bangladesh nung, nung sida si, Dominon nang Jamatia nung sida si. Je Tripura hao, Bharat hama pore je, obo nung pore kha, ang bla pore. To ha dai, ya Tripura University ma pore. Iko ma pore kha. Bo bosor bosor iko phai, Tripura hao, without parliament amendment soro hao, abo sida si. Abo sida si mari. Abo ma pore ma jokhon bai thango, na jokhon bo, hini line to. Tripura hao, na jokhon Tripura hao, Tripura hao, Africa no bai, kisa no, no khai, na Tripura hao, kisa no, ano bo kisa. Ano kisa, ano kisa, Phiya ba, ang bo samai kisa. Kisa, pachini tau saka, ang bo bai kok thangya. Bisi yo, sabo tau rasa, walo sa sung hati sana. Kisa country si. United Nations ni security council five, permanent member bisingo, China bade, joto kisa country, France kisa country, Russia kisa country, America kisa country, Britain kisa country. Abo bo Narendra Modi thana, India ni, saka bang kok thangya. Omo hai, bika bo, bo tabuk, Modi tau bo, tani bo sari tebna, ibe Manipur o, ko kisa sana, oto sakmani jokhon, Joe Biden salaka, no sama nahan sala, sina, ya, sama, bondo ma katna, are society sana. Tamo sube de, no sakha ST bakma khna, no sungde to ST sina maya. ST nung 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 jawab tadi khaile nung boys maya. Abo ang sakha BJP sorkar tei bisi kwrwi kha. April mai jokhon election ano sakha BJP phaiya. Khaile khaile nang Assam bo, nang abo tamo na, Assam Assam bintale khai maya Hindustan khai nang no. Da pina kono tamo sakai. Ei santi bika sama sama bala khai nang sorkar se. Abo ang sakha so, Chakma no ang sakha election ano, Chakma tamo 80% Chakma Bangladesh se Tripura mane, Bangladesh ya, Arunachal ni, Bangladesh ni. Joto phai tongo, phai tongo, phai tongo, abo chini single abo chini manai, tai sengkal ma khakai, 1980 ni voter list ni kisi check khaikha borok mano. Ang borok siyasi phaile. Siyasi takhum wngkha je borok 56,000. Je borok 56,000 borok maximum aphuya mokha bagwi bini bagwi tongma jaga tongma. Ang Tripura Bharat ang samba tongma. Ang borok ni abo hai khe sute borok ati borok kwbangma. Bini thani norok dolai ni borok sali borok. Tong tei bini yang. Tei bini tei bini gal phano kha ba tei bini borok jaga bini no. Borok ni borok saliya. Borok ni prosason borok borok phai ora tong borok phai. Assam ni phai. Gal phai Tripura khai ora borok phai. Tamo nai di. Tabuk Tripura o. Je Bangladesh ni Bangladesh bai bai. Ang sakha kiya. Kubule sai nai. O Tiprasa rok no kubule thangna kubule bidan nai. Ha, abo ni bisingo kubule no. Soba soba panjai thangna jai. Sabin gola bung khem sugoi. Paya nai. Ang ni so. Bidan no. Esi ang man thok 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 thok. Barabar esi. Esi bala man sok sok man sok sok. Tabo esi sabal bung bala man national level international level. Ha? O esi kubule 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 khaisa. Joto esi ni national nai. Tamo kisa tini. Sara baro esi esi. Abo si bela bela bela. Obo khaisa nai asal obo obo. Mula nai semua tabo. Obo joto moto tamo ba. Bela. Adibasi Dharma Sanskriti Janajati Bising Sero, bo takhuk sate sate, kua bising bo jama tete ko. Bo takhuk bikhe tete ko ko. Bo sate bo branding bo, bikhe jama bo sale, ang to basal ang khai dole, dile bo sale, ang branding ni babi, babi bikhe nang kha kha ko. Adibasi ko sema ko ko, abo suring ko ko ko. Tumi yar, esi ni ko esi babi ne ba, Tripura ko dalung na esi babi ne ba. Nusara kam bisa sara hande sene ba Hindu, je Hindu ni, abo sene ba Hindu, ma thangba Hindu, ma thangba Tripura Hindu, Hindu, nang le nang Hindu, nang sini bang masih apa Hindu, nang Hindu na, oke ka Hindu, oke ka Hindu, abo nang ko Norok mantri MLA sao, professor, lecturer, advocate, oro bwskango tei tini nai sokti glak. Omo hai kheno, o kaisa tang ma hai, musuk khata tongnai, masa masa ma rok tei, ya beklang sa, ya beklang sa, hai, si kok tong tai tai tai. Obo si tong ang tang ma ang thisa na, ang hok ba thisa tai tai, ang thisa na. Ang thisa na, ang thisa na, tei ko pas sa ti bang so, alam thayu. To ang ko thisa no. Ang bo hai tang si. Kali pui tang si, bali tang si, sani tang si, maso pun tang si, kali pun tang si. Ibu si mo thang. Obo tu, musu mo thang mela ro. Sani si na aku dusai no de. Mane borok sa tei nukri kisa bana makuto, abo bukhima swkang khasi bai bo, Bangladesh tei soba tei. Bo 1924 ko bo, bo kisi bai hamni, di beli tin bo. Olo kaisa bo bal bhama prekai, bela borok. Wan di mana borok bai sini kai ba. Joto party le toni. Uno article o, bana mun article o ang semu. O bon hayo. Joto abo kuno dino opposition lagi tam semiya. Dei, joto opposition bai bo tension manna bo regular. Continue manai, bo joto facility manai, facility manai. Tei joto party dance, bo joto opposition continue nai, joto sui kaham tam ko bai na. Even, no khamani bang hani phobro bakoi, certificate nangla pru, bo ani ba sele ba sele bo. Bwtwi khe khaboro, thaini abo sente rok, kusung borok, kutung pharang gaban lahai kuni glass ya, bai puya, kaham sari sabi khaya. Ani jindagi ber phai bai, kichu na koi, amtwi sai to, Tiprasa mani lama sisi, I'm talking, I'm not opposite December Christmas. Christmas, wal wal Jisu Christ mani kunu exact, as mai to sai. Kokha expected, hale sma koyani, problem asi. Kichu ya. Tripura ni Christian joto hale bung borok. Tini joto no, o chini ha, Bidhan Sabha sai to, balo tama 50 no, janajati rok tini, Rampada Babu, sabha khamon desa lai, sabha na kai, ang dei dabo. Ang dei Christian gabi gabi, ang thamno, bro, Christian tamle, sokol thano. Kebo thana ni dabo no, o Tripura no, ani SS ni SS no, ang dei,